Vawizan hi Meshanger Vengkhawk Fellowship hai ditsakna ditum tak an min hlan a, online-a Pathien thucha hril dingin fielna an mi pek hi ka lawm tak zet a, ka lawm lai zingin mixed feeling ka nei a, ka nervous a, excitement hai khawm a um tho a, excitement a umna san chu hi, iemani chen a inthawkin eini kohran lai ti ngei ti, hienga online-a YouTube-a amani an naw a le recording thaw a, Pathien thu hrilna hai dam ei lo ṭan ta a, ei ngirhmun in a zir ta tlat leiin, chu fe thlengin kei khawm thu hrilna hai hun ka lo nei ta a, ka naunu naupang te chau in, "Papa, nang chu celebrity i ni ta ding a nih," a ti hiel hiel a. A mak kha ka ti khawp el a, amiruokchu an lungrila hai te te khawm hieng ang hi social media an naw a le YouTube-a ei inlang hi an ngaidana chun chu iemani tulai YouTube channel an naw a le YouTube video hai en pha pha le a tawp taka hin like and subscribe an ti hlak a. Chu chu vel chu ni nga ta kha kha a views amani, comments hai kha a tam an le, celebrity mi inlar a ni ti ti ngaina kha naupang hai lungrila khawm a um a. Chuong lai zing chun ka naute chu ka hril a, hi hi ei thil thaw hi celebrity an naw an le, mi inlarna ding, mani inchuklarna ding chau an naw a, hi hi kohran ei ni a, Pathien thu chanchin ṭha phurtu ei ni leiin, hmun tin ram tina biekin hmuna hai khawm chun ina inthawk damin chanchin ṭha hi a thei ang angin ei hril ding a nih. Chuleiin chun like and subscribe ti kha lo ngai naw la ka ti a, ama khawm a hriet thiem khawp el a. Chuleiin chun iemani hieng ang hun peka ka hei um hin, kei khawm thei tawpin ina hai Bible study ka nei hin, ka naute chau ni loin ka sunghai, ka nuhmei khawma an mi hriet thiem khawp el a, space an mi pek a, khang khan, papa chu Pathien thu hrilna ding sermon online la pek ding a ni a, an buotsaina dingin hun thaveng tak an mi pek hlak a nih, an chunga khawm ka lawm tak zet a nih. Chun, tuta ei thil tawng mek pandemic, coronavirus leia pandemic ei tuok el tak lei hin, challenges le questions tam tak hi ei hmaa hin a um nuolin ka hriet a. Chun chu laia a poimaw em em tam tak laia poimaw tak chu redefining church. Eini'n kohran ei ti church definition neia ei lo hmang ta hlak kha. Do we need to redefine the church, the definition of church, its roles and responsibilities, functionalities ti hai po po hi a hung zawna hai hi ei dawn dingin a hung umin ka hriet a. A san chu ni dang anga structure, institution pakhata va fe khawma, Pathien thucha va lak a, ina inlawi a, khanga church functions ei nei hai kha tuhin ei thil tuok meka inthawk hin a thei ta naw ding zie an lang a. Chuleiin chun broader roles and responsibilities, functionality of the church ei redefine a ṭul ding a nih. Chuong laia pakhat a poimaw em em ka zuk hriet le ka zuk hril nuom chu, Vatican I and II hai khan definition of church a hung hril a. Church is holy, church is one, church is Catholic ti hai kha a foundational definition of church, tuta theology eini'n ei fepui mek hai hi a ni a. Amiruokchu Vatican I, 14th le 15th century hai khan an definition hi a rigid em em a. There is no church outside the Catholic Church, Roman Catholic Church ti kha an ngaidan a ni a. Amiruokchu hun hai a fe pei a, discoveries hai a hung um pei a, chanchin ṭha, Thlarau Thienghlim sinthaw, sandamna rawngbawlna kha outside the church hai khawm nasa takin a hung um a, hmu theiin a hung um a, ringthar tam tak an hung pung khan, Vatican khawma, Roman Catholic Church khawma ngaituo kirna a nei a. Tuta an definition, there is no church outside the Roman Catholic Church. Holy Spirit sinthaw hi, sandam rawngbawlna hi, biekin sunga chau hin a um a nih ti ngaina kha anni khawma an hung relax ṭan a. Vatican II, 1960s lai khan an hung nei a, chutaka chun broader definition, broader roles and responsibilities, functionalities of church kha anni khawma an hung expand a nih ti kha hmu theiin a um a. A tlangpuiin definition, theology of church ei ti hin, directly or indirectly tuta Roman Catholic hai, Vatican I, Vatican II hai hi foundation-a hin ei hmang deu vawngin ei hriet a, tuta eini ei community-a churches dang dang hai khawma. Chuleiin chun eini Hmar kohran history-a hai khawm hin incidents le buoina, schism, division, hi hi definition leia, hi hi theology leia, definition hai leia buoina ei tuok hai khawm, ei experience hai khawm a um a, chuonghai chu ei hril nuom tak a ni naw a, amiruokchu tuhin hi ngirhmuna hin ei um nawk ta a, tam tak haiin zawna an hung siem a. Where is the church? What is the church doing? Ti hai questions hi a hung um a. Chuleiin chun eini church, the body of Christ haiin ei ngaituo ding le ei lo introspect ding chu church chu eini ran a nih. Amiruokchu hieng tik huna hin the work of the Holy Spirit hi biekin structure sunga chau hin limit tum ei ti, ei definition hi a structure a ni naw a le institution-a chau hin Roman Catholic haiin an lo thaw rigid deua definition an lo nei a khan eini khawm hi limit deuin lo um pal ei ti ti hi inlau a um a. Tuta inthok le hma tienga hung pei ding huna hai hin defining church, redefining church, its role, responsibility le functionalities hai hi kohran tinin ei ngaituo thar a ṭul a nih ti chu prelude ang deua ei thuhril hma tienga ei thil tuok hai le ngaituona um hai, challenges um hai, nervousness, excitement um hai le ka hung share ve tawite chu a nih. Vawisunin ka thuhril ding tak chu ei la lut naw ni, tuhin hei lut ṭan ei ta. Chu hma chun real life event, real life event hi pakhat ka hung hril nuom a na. Ngun takin lo ngaituo ngei ta, tuhin ina inthokin hi thuhril hi in ngai ding a nih a, a ṭhen chu thlai sung lai mek, a ṭhen chu lekha dam tiemin tan naw le TV en malamin naupanghai khawm khang a buoi nek nekin inhnel malamin an lo um thei a nih. Amiruokchu tuhin inko khawm unla, hi ei thuhriltupa Pu Stephen-in real life event a hril ding cheu a nih ti hi ka hung share nuom a nih. Hi hi drama a ni naw a, fiction khawm a ni naw nih, fairy tale khawm a ni naw nih, real life event ka hringnuna ka tuok hi ka hril ding cheu a nih. Chutaka inthok chun ngun deuin ngaituo ngei ta, chutaka inthok chun ei thuhrilna dinga hin ei lut ding a nih. Eyewitness khawm an um a nih a, eyewitness khawm an um a, hi lai ka hma bula hin an ṭhung zing a, nangni chun chu in hmu da lel thei a nih. Chu chu nakie la tu mani ka hung hril pei ding a nih. Chu chu story inṭan dan chu Calcutta hin ka posting lai a ni a, ka khat chauin ka um hlak a. Chun Calcutta Airport a hung dam, mi tam tak chun chu in lo hriet le in lo hung zing zingna khawm a ni el thei a. Kolkata Airport-a inthokin kei ka umna hi kilometer 6, 7 vel a ni a. Four wheeler hi ka thil dit bek bek a ni naw a. Two wheeler hi ka kawl hlak a, Bullet ngei kha ka kawl hlak a nih, ka khal ri dum dum hlak a nih. Chun Calcutta-a ka um lai chun ka nuhmei hi mi tam tak chun in hriet thei a, Pi Lily a ni a, ama hi Delhi-a tuhin sin thaw mek a ni a, hun iemani chen a lo um ta, ama khawm kan innei hnung hin ama hi chawl a hau hlak leiin, kei hi chawl limited holidays ka nei hlak leiin, Delhi-a hin ka hung thei naw a, chu nek hmanin kan hmei hi chawl hai flexibility a nei leiin a hung hlak a ni chu mi kan dingin. Chu Calcutta a hung hin ama khom hi phur deuin a um hlak a, chunga ticket hai kan book zo kha le phur deuin a um hlak a. Chu chun kei ka thil incha tak chu thuomhnaw kha hung chawi rawn naw la, bag khom a thei hram chun chu a chin thei pa tawp kha, bag trolley mani kha kha hung chawi mei mei rawh ka ti hlak a. Chun a hung ta ngei hlak a nih, vel tam a hung a, Delhi ka hung transfer hma khom, March hma hin voi nga voi ruk hai chu Calcutta khan mi sir dingin a hung hlak a nih. A hung hin nuhmei chu an phur hlak ve reng reng a, ka ti naw ang takin trolley hi a pum neka len hi hung chawi ngei a ta, thuomhnaw hi a hak seng lo ding kar khat sung, kar khat dam hi a hung um ṭawk ṭawk hlak a na. Pasal inzin chu a inzin an le, tuta ei hak ding le a replacement ding piece khat piece hni hai a um chun chu ei dit tawk el hlak a na, nuhmei chu ka hriet nawh. Tam a tam hi, ieng am a ni hi, an hak seng lo ding khop hin an hung inthok ta hlak a nih. Chu chu an hung ei lawm lai zingin buoina nek nek hi a lo um hlak a. A hung tlung hin four wheeler hi ka nei naw a, chuleiin chun bike ngeiin va phur hi ka thaw hlak a. Ama hi odd hour deuin a hung hlak a, chun airport-a inthokin ka in umna hi heavy traffic hmun a ni leiin a buoi thei khop el a, chun National Highway motor len tak tak, truck len tak tak hai lutna a ni leiin, chu situation chu an hoi naw khop el a, uncomfortable a ni a, chun risk prone a ni a, accident hai an naw a le motor tlan hrat tak taka hung tlan hai hin mi hung suk an tih, mi hung bawng an tih ti hi inlau a um thei khop el a. Amiruokchu bike-a ka zuk phur nuomna san tak chu kei khom incentive a um a nih, kei ka ta ding khoma chu taka chun incentive a um a, iemani taxi-a hai dam ei fe hin chu a hnunga luggage hai sie ngai ta, a hnunga ei pahni inṭhu ngai ta, zuk inkuo ngei ti hai vel kha a buoithlak hlak a ni chu. Nupa ei ni lai zing khom khan driver pa kha a um hlak leiin kha ngai kha ei thaw nuom lai zingin ei thaw ngam lo thil hai a ni leiin, amiruokchu bike-in ka va phur chun chu kan zuk inphur char khan a hnunga inthokin a mi hung kuo hai te kha, kha ngai kha tlak hla um a, an hoi thei a nih. Amiruokchu ka zuk ti ta ang khan bike a ni leiin mihriem hi pakhat ei inphur a, chu bakah trolley mihriem pum ang tit ei hei phur a, chu nawk pha le handbag hi a lo nei nawk khanglang hlak a, kha ngai po po le chun chu a risky thei khop el a. Amiruokchu hi laia ka zuk hril nuom tak chu Pi Lily hi ka nuhmei a ni a, amain a mi hriet a. A mi zuina ding bike-a risk deua a mi zuina ding hi a hriet a ni chu. Amiruokchu chu taka ama a ringna um chu chu, trust um chu, ka pasalin a mi phur ding a ni a, ieng anga rit le an naw an le ieng anga inbor khom ni lang, him takin ina a mi ṭhuoi lut ding a nih ti hi confidence a nei a nih. Ka nuhmei ta dingin kei chu a confident, a confident te ei ti ding chu chu ka nih. Kei tum ka na, kei khoma kan hriet a, ka nuhmei hi ka phur leiin ka responsibility a ni chu. Ka chunga khan ringna, trust an nghat leiin kei ka mawphurna a ni a, ka deliver a ṭul a ni chu maw. Ka nuhmeiin kei ka chunga expectation a nei ang ang khan, a nei ang ngeiin in a chun ka ṭhuoi lut kha a ṭul a nih. Mutual trust and faith a um a nih kan kara. Chu chu kan life history ka zuk hril tum chu a nia, A funny khawm in ti el thei, a exciting khawm in ti el thei. Chu chu ka zuk hrilna tumna tak chu chu, zui, follow. Mi hi ei zui hlak a nih. Mi ei follow hin elements of trust, ringna, faith ei pek hlak a nih. Chuong ang bawkin a mi ringtuhai chunga chun eini khawma ka deliver ngei ding a nih. A mi ka chunga beiseina, ringna an nghat ang ngeiin kei khawma ka thaw a ṭul a nih ti chu a nih. Bible chang hei ti mei tih. Chanchin Ṭha Marka ziek bung 4 chang 35 a inthawkin 41-na chen ei tiem ding a nih. Marka bung 4 chang 35-na a inthawkin 41-na chen. Hi ei rengin ei umna hmuna khan lo en tum ei ta, la zuk ti mei tih. Chun, chu ni hma zan tieng chun ama chun an kuomah, "Ralkhing tieng sawn kai ei tiu," a ta. Chuongchun mipui chu maksanin ama chu a um ngai chun lawnga chun an fepui nghal ta a. Lawng dang dam khawm a kuomah a um a. Chun thlipui nasa tak a hung hrang a, tuifawnhai dam chu lawnga chun a hung insawk lut hlawp hlawp a. Chuongchun lawng chu a hung sik vang vang el ta a. Chun ama chu lukham chu khamin lawng mei tieng chun a lo in a. Chun an kei tho a, a kuoma chun, "Inchuktirtu, kan bohmang hi poi i ti naw am a nih?" an ta. Chun ama chu a hung har a, thli chu a hal a, dil kuoma khawm chun, "To la, um ṭawk ṭawk rawh," a ta. Chun thli chu a ma a, a hung re ta ṭhup el a. Chun ama chun an kuomah, "Iengdinga chuong bek beka ṭi am in na? Ringna hrim in la nei naw am a ni maw?" a ta. Chuongchun an ṭi ta bek bek a, "Hi mipa hi tu am a nih? Thli le dil chen khawmin a thu an awi hi," an inti tawl a. Hi taka a zawna poimaw em em, "Hi mipa hi tu am a ni li?" ti hi ei lungrila hin lo fang vang vang sien la, ei nuom tak zet a nih. Tu khan Chanchin Ṭha Marka ziek ei en a. Gospel-a hin Isu Krista chanchin ziektu an um a, mi pali lai zet an um a nih. Chuonghai chu Doctor Luke, Mathai le Johan hai an nih. Tuta chanchin, tuta event, Isu Krista rawngbawlna event poimaw tak ei tiem suok hi a parallel, a angpui zieknahai khawm a um a. Chuonghai chu Mathai bung 8 chang 23-na inthawka 27-na hmu theiin a um a. Chun Luka ziek bung 8 chang 22 a inthawka 25-na. Hi hi event hi an ziek, an pathumin an ziek a nih. Johanin a ziek ve naw a. Chun hi lai hi, hi gospel ziektu pathumhaiin an ziek danhai hi parallel hi hei en ei ta. Tuta Bible chang ka hung tiem kha total words kha 200 a um a. Chun Mathaiin a ziek hi 115, 115 a um a nih. Chun Lukain a ziek hi 159 a ziek a nih. Chu chu a word composition hai en chun chu Markain a ziek hi a elaborate takin an lang a, a words hai khawm a tam a. Chu chu parallel study ei thaw dan dinghai ei zuk hrilna a nih. Chun gospel event hai hi Bible study amani ei nei pha pha hin a mal tawpa lak hi an thaw chi naw a. Chuleiin chun kha particular event kha a parallel a um a ni chun chu en ei ta, chutaka chun thil tam tak, details tam tak pakhatin a lo ziek theinghil amani a lo ziek mei hai kha gospel ziektu danghaiin an lo add up sa hlak a nih. Chuonghai chu ei bel khawm pha pha le better understanding, more conclusive, A picture kha a mawi lem hlak a nih. A fie nawk zuol hlak a nih. A hun, a event hun, a hmun le mihriem involve hai khawm kha detail nawk zuolin ei hriet hlak a nih. Emphasis iem a na an pek ti hai khawm kha a mi hril hlak a. Chuonghai po po chu Bible study ei neina ding le Pathien thu Isu Krista ei hriet nawk zuolna dinga poimaw em em, ei hriet ding ṭul hai a nih. An ṭawng hmang hai, an ṭawngbau hai le an thumal hai ei en chet chet, ei study chet chet, comparative study ei nei pha pha le a theology hai khawm kha, chen hai kha fie takin an hung hril fie nawk zuol hlak a nih. Chun a ziektu social cultural context hi hi a poimaw em em a nih. Mihriemin story ei nei seng a nih. Event pakhat hi a hril dan, a word ei hmang nuom dan, annawleh ei social le context, cultural context dungzuiin events hi ei hril nuom hlak a, emphasis pek nuom bik hai khawm ei nei hlak a nih. Chun a ziektu khawm ieng ang mi am a na ti kha hrietna a mi pek hlak a nih. Chuleiin chun parallel study hi a poimaw em em a nih. Chuleiin chun vawizana Marka inthoka ka hung tiem hi, nakie le Mathaiin iengtin am a na, ieng words am a na a lo zep sa, annawleh Lukan iem a na a lo hril sa hai khawm kha ei hril zeu zeu ding a ni leiin, lo inring ran ei ta, kha ngai kha ei lo inchik ran ding a nih. Hi event hin thil tum a nei a nih. Tuta Bible chang ei hei tiem hi Isu Krista a hringnun, tirkohai hringnuna thil hung tlung hi a poimaw em a ni leiin recorded, three gospels a recorded a ni leiin thil tum a nei a nih. Chu thil tum chu iem a na ei ti chun nakie khan chang 41-na khan ei hung tiem ta kha. Hi mipa hi tu am a ni li? Hi mipa hi tu am a ni a? Who is this man? Ti hi, hi event in a hril tum tak chu a nih. Chu chu eini khawma vawizan ei hrilna le ei ngaithlakna le chu zoa personal study ei thawna khawm a question hi ei dawn tum ding a nih. Chun Chanchin Ṭha Gospel pali hai khawma thil tum, main objective an nei a nih. Chu chu iem a na ei ti chun, a pakhatna chun Isu hi tu am a na ti hi introduce, hril hmu an tum seng a nih. Pathien nau, Isu chu tu am a na, Pathien nau, the deity of Jesus hi an hril tum a. Chun mihriem nau, humanity of Jesus hril an tum bawk a. A pathumna, Pathien nina nei zing si a, mihriem anga hung insiem. Hi hi a nih, God man and man in God ti kha a nih. Chu chu Marka khawma chieng takin a lo hril a. Bung 1 chang 1-na khan ei en chun iengtin am a na a ziek. Pathien Naupa Isu Krista Chanchin Ṭha. Tuta Chanchin Ṭha ei hril, vawizana ei ngaituo hi Pathien Naupa Isu Krista, the Son of God. Pathien nau, Pathien nina nei zing si, mihriem anga hung insiem ti hi a nih. Zuk sawr chin nawk met ei ta, Isu sandamtu a nina a hung hril tum a nih. Messiahship ei ti hlak a, Pathien ram thuruk, God's kingdom, secret of God's kingdom ti hai a ni a. Chun la sawr chin nawk ei ta, vawizana ei thupui ding le a mi, ei chang chabi ding tak chu Isu chu ei ringna bulpui, chatuon lungpui Krista, foundation of our faith a nih. Chu chu ei zawng ding tak chu. Chuleiin chun a title-a hin harsatna kara ringna zawng. Harsatna kara ringna zawng. Finding faith in time of crisis. Finding faith in time of crisis. Hi hi vawisuna ei ngirhmun le hin a relevant khawp elin ka hriet a, nangni khawma zuk ngaituo inla, where is faith? Nakie khawm khan ei hril ta a, where is God? Where is church? Ti hai po po kha hin a hung sawm sa vawng ding a nih, especially in time of crisis. Hieng lawm lawma khawvelin, a country in, a state in, a community in, a church in, as an individual in, crisis time ei nei lai hin, where is faith? Ti hi question a um a. Chu chu, vawizana ei thupui chu finding faith in time of crisis ti hi a nih. Ei Bible chang tlanga khan lut ei ta, a hmasa taka ei en ding chu 35 le 36-a ei en chun, Isu Krista in ral khing tieng sawn kai tiu a ti a nih, a fielna a siem a nih. Boat ride dingin a fiel a nih. A ruolhai, a zirtirhai kuoma khan maw. A hun hi zantieng hun a ni a. Chun a tlangpuiin Isu Krista a ministry thaw dan ei en chun mipuihai lai hin involvement hi nasa deuin a nei a, thu a hril a, thilmakhai a thaw a, signs hai a pek a. Chun tekhi thuhai kha a hril nghak a nih. Chu chu a zirtirhai hi zantieng huna hin fienrila a ṭhuoi a, chu chu tekhi thu, chu chu thilmak thaw le inchiknahai kha a hrilfie hlak a nih. Bung 4 chang 1-na khan ei en chun tekhi thu thiltum chu, chun fienrila a um laiin a kuoma 12-hai le um midanghai chun tekhi thu chu an indawn fel a, a ti a. Aw, fienrila hin selected few hai, a bikin a zirtirhai hi a ṭhuoi hlak a, chuonghai secret kingdoms, God's kingdom secret, messianic secret, Son of God, ei ti hai po po kha, mihriem nau a nina secret hai kha, tekhi thu inthawk khan, a hrila inthawk khan a hrilfie hlak a nih. A hmun hi Galili dil, an ziek naw a chu Isu Krista a ministry, a track hai ei en chun chu Galili dil ni dingin an lang a. Galili dil hi einin tuipui ei ti hai, sea ei ti hai hi an naw a. Chun Galili dil hi fresh water lake a ni a, chun sea level-a inthokin an hnuoi khawp el a, second lowest a ni leiin, a umna, a landscape ei zuk en chun chu an hnuoi khawp el a, chu chun hi fresh water a ni leiin very resourceful, nga khawm tam tak an um a nih. Gospel-a hai khawm ei en a, zirtirhai khawma an ministry Isu Krista an zui hnung khawm khan nga tam tak an va man a nih ti hai incidents hai ei va hmu a. Chun out of the gospel, tulai khawvela hai khawm tam tak hai hmu dingin a um a, Galili dila hin nga hi a tam a nih ti hi ei hriet a nih. Chun Galili dil hi, a landscape hi ei hriet thiemna dingin la zuk hril met ei ta, 53 kilometer circumference a ni a, a len ang reng a nih. Chun a long length hi 21 kilometer a ni a, chun a width hi 13 kilometer a nih. Chun Galili dil hi tlang insang tak tak, feet 1500, feet 200 vel hin a north le northwest tieng a hin a um a, an huol khup a. Chuleiin chun a bikin zan tieng hun, zan huna hai hin thli hi nasa takin a hung hrang a, a hung hrang kha tlang le khan an va intawk a, tlang a inthokin a hung reverse a, Galili dila chun thlipui angin a hung hrang hlak a nih. Wave angin a hung hrang a, chun tuifawn hai nasa takin a hung siem hlak a nih. Chu chu thil chu hi lai ei Bible changa khawm khan a hung inlang a nih. Chun hi taka A umhai hi tuhai am an na ei ti chun Isu Krista a ni a, chun ṭhuoihruoihai. Ṭhuoihruoihai hi tuhai am an ni a ei ti chun an life history hai ei en chun chu a bikin anni hi Galili dil a se vela umhai an ni deu vong a nih. Isu Krista in ṭhuoiruoi 12 a fielhai kha Galili dil a se vela um deu vong an ni a, a ram le a leilung hre em em an nih. Chun a bikin hi lai ṭhuoiruoi 12 lai lem chu ngamantu kha pali an um a na, chuonghai chu, chuonghai lem chun Galili dil hi iengtin am a ni ei zuk an playground anga, an chin lai tieng ei ti, an seiliena inthoka, iem a Isu Krista in a ko hma po kha, an playground, an trade, maw, an khawsakna, an fak zawngna hmun a ni leiin an hriet em em ding a nih. A tuifawnhai khawm hrieng an ta, thlipuihai khawm a hung hrang hlak ni, an hriet ding a nih. Chun an hringnunahai khawm khan voi tam tak an experience khawm ei ring a nih. Chuleiin chun anni ta ding chun chu kha kha hmun kha kha location kha very familiar place a nih. Simon Peter, Jakob hai, Andrew hai, a bikin ei zuk tina a nih. Annihai ta ding chun kha lai hmun kha Shillong hai ṭawngbau deu chun chu, a hmuna a gaubura ang deu ding an ni chu. An hriet taluo ding a ni chu. Chun iem a ni, inti boss deu, annawleh a leader ang deu damin an lo um el dim ti hai chen khawm ngaituona um, thil um thei a nih. Ana chu an hringnun le an fak zawngna tieng ei ti kha a danglam an ta. A danglam an ta ka zuk tina san chu Isu Krista hnung an zui china inthok khan an nuom zawng, an thei zawng hai kha thaw thei an ni ta naw a. Lal Isu Krista ka zui china inthok chun ti hla hai khawm kha um a. Lampui chin hraw ka nih ti hai kha. Ei skill, ei life skill, ei lo nei hai, mani thiemna, theina, security, experience, ei innghatna hai po po kha pei thlak a ṭul an ta. It's a different ball game. Isu Krista hnung ei zuia inthokin ei nuom zawng ei thaw thei ta naw a, ei thei zawng khawm, ei nuom ang angin ei thaw thei ta naw a nih. Ei skills hai, ei experience hai, ei insecure-na, security anga ei lo, social financial security ei nei hai khawm kha ei nei a ṭha, ana chu kha ngai po po kha ultimate an ta naw a. Isu Krista in a mi fiel a, ei zui a inthok chun chu ama ringna i nei am? Ama ringna i nei am ti kha a poimaw lem an ta. Mathai bung 16 chang 24-na ei en chun, Isu Krista in chieng takin a hril a, tukhawm mi zui a nuom chun mani inphatin a cross putin mi zui raw se, a ti a nih. Hi taka Isu Krista an zuina hin mani inphat kha a ṭul a nih. Eini a confidence, ei skill a confidence, ei theina a confidence ei nei ringawt kha a ni ta naw a nih. Isu Krista an hung zui a hin kha ngai kha sie hnuoia first and foremost Isu Krista a hin ringna ei faith kha an nghat a ṭul an ta. Tirko Paula khawma hi lai thu hi a lo hril a, Isu Krista a zui china inthoka, Isu Krista a nei china inthokin a life experience, who he has become, a ziekna hi Galati bung 2 chang 20-na ei en chun, Krista kuoma hemdein ka um ta, nisienlakhawm ka hring a nih, kei ruok chu ka ni ta naw a, Krista chu keima a hring lem a nih. Tuta taksa ka hring hi ringna hring ka nih. Tuta taksa ka hring hi, tuta taksa i hring hi, ringna hring i nih. Nangma ringna ni loin, Pathien Naupa mi lunginsiettu, ka aia inpetu ringna chun hring ka nih. Ei personal life, ei sungkuo nun, annawleh ei career-a hin mani theina, mani confidence, mani experience, mani life skill ringawtin ieng chenin am fe thei ta? Hun sawt tak, sei tak hai khawm i fe thei. Hlawtlingnahai khawm i hmu thei. Amiruokchu Krista ei nei china inthawk hin chu knowingly, unknowingly, Pathien Naupa mi lunginsiettu, ka aia inpetu ringna ei innghat a ṭul a nih. Chu chu ei innghatna a nih. A sie tak tuok ding khan nghak naw ro. Don't wait for the crisis to knock you. Pathien zawng ding hin harsatna, ṭitna, beidongna, mangangnahai hi ei nghak. Ei nghak vei vei a ni chun chu hrietthiem nawna, lifelong-a insirnahai hi nei pal ei tih. Thina chungthuahai khawm a ni tho a nih. Hmatieng fe nawk ei ta. Chang 37-na a inthawka 39-na chen hi lo en nawk ei ta. Thlipui nasa tak a hung hrang a, tuifawnhai dam chu lawnga chun a hung insawk lut hlawp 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 a, a ti a nih. Hringnun tuifawna Krista hmel inlang. Hringnun tuifawna Krista hmel inlang ti hi a nih. Ana chu hi taka zawna pakhat ei ngaituo dinga ka lo nuom chu, Krista hmel inlang dingin ieng leiin am a na hringnun tuifawn hi nghak kher kher ei tum hlak am a na? Nghak naw ngei tiu. Chun thlipui nasa tak a hung hrang a, tuifawnin lawng chu a hung sawi nawk nawk, tuihai khawm a hung lut ṭan an ta. Nakie khan ei hril ta kha. Zirtirhai kha an lo um a, chutaka chun an lo buoipui a nih. Inveng dan ding, annawleh fe pei dan ding, a lawng kha ṭha taka khal pei dan ding kha an lo ngaituo ve nasa a ni chu ti. Ni danga hui tak le ngampa taka an lo chengna hmun, an workplace. Kei khawm ni danga ka theina, ka thiemna a innghata ngampa taka ka lo chetna hmun chu ka office a na. Ka insungkuo a ni a, ruol le paihai kara khawm a lo ni el thei. Hi lai hin students hai khawm tam tak ei um a. Eini lai bright tak tak khawm an tam a nih. Exams hai, entrance exams hai a ning ka ta, engineering inchuk ding, annawleh management tieng inchuk ding, annawleh MBBS, annawleh state service, civil services hai khawm nehsaw taka first attempt a zo pap pap khawm ei tam a nih. Lawm a um a nih, malsawmna a ni chuonghai chu. Ana chu hienghai po po, i workplace hlawtlingna, tu chena i hmuna hmuna, nang le nang i thiemna le i theina zara i hung kaina hmun, i chetna hmun, self-sufficient, self-efficient. deua tu chena i hringnun i lo khal, a hma tieng khawm en chet chet chun chu future is bright ti thei ding khawpa ṭhalai ṭhangthar khawm ei tam a nih. Mani talent, annawleh hla sak thiem, music hai khawm rem thiem, annawleh teaching thiem, administration thiem, kohrana rawngbawltuhai khawm, pastor hai khawm, annawleh evangelist hai khawm, thuhril thiem, Pathien thu expose thiem. Kha kha playground, your own confidence i umna, khalai khawm khan Isu hmel hi an lang a ṭul a nih. Hi laia a context, a background hi a va ṭha de aw ka ti hlak a nih. A bikin hi taka ngamantu pali ṭhuoihrui laia pali hai ta ding lem lem chun chu so catchy. Isu Krista Pathien nau a nina, sandamtu a nina, ringtlak a nina, a hmel inlangna ding hmun hi anni ta ding lem chun chu a va hei ṭha de aw. Hi taka khawm an la man thei naw a ni chun chu khawvela iengtin am ei zuk ti ding, mi most unfortunate an ni el naw ding am a nih. Christian family-a ei pieng a, Sunday school surrounding ei nei a, ringtu nauhai Christian circle-a ei hung pieng a, ei hung seilien a, ruol le paihai khawm Christian background-a inthoka hung vawng. Christian school-a ei kai a. Ei hung puitling a, chutaka khawm Isu hmel hi ei la hmu thei naw a ni chun chu, you are the most unfortunate young man, young woman. Hringnun tuifawn i life-a hung um ding hi i la nghak a ni chun chu nghak ta naw rawh. Isu hmel kha, find Jesus in your comfort zone, in your confidence zone. Um tak, chapo tak, sufficient tak, efficient taka i umna hmuna khawm khan Isu hmel hi zawng rawh. Annaw chun chu nakie le inhnupal rawi a tih. Hrietthiem nawna in dam sungin i hringnun hi hmang pal i ti inlau um tak zet a nih. Hi lai hin hei, a hma tieng hei en nawk ei tih. Isu chu iengtin am a lo um a? Lawng mei tieng lukham khamin a lo in. Mi tam takhai chun chu a va ni naw de aw ei ti el thei. Tuifawn a hung a, thlipui a hung hrang a, khang a lawng a hung sawk nawk nawk lai khawm khan Isu chu lukham khamin lawng mei tieng a lo in a ti a nih. He was fast asleep. Mathai, Luka haiin an ziek a nih. Ana chu hi lai hin ka Lal hmel a hung inlang a nih. Pathien nina nei zing si, mihriem anga hung insiem Isu Krista chu a sawl a nih. Sun ni tlakin mipuihai lai chanchin ṭha a hril a, a sawl a, fienriela an fe a, lawng chunga an hei chuong khan thli dei hlim hlimin hung mu ta ta. A sawlhai sukrena ding le chawl hadamna dingin a va ṭha de aw, ei Isu. Hi taka a lo inlusu khawm hi a lo mawi an ta ei ti. Thlipui le a hei sawl zie chu. Thlipui le tuifawn kha a hriet naw reng reng. Thlipui le tuifawnin Isu kha a kei tho zo naw nih. Chuong lawma sawl. Chuong lawma Pathien nau mihriem anga ei tuor, ei sawlnahai mi hung inṭawmpuitu Isu Krista ei Pathien hi. Hi lai hin eini bula hin a lo hadam ve re ran a ni naw. Hi taka Isu hmel hringnun tuifawn harsa taka an um lai chun Isu Krista hmel hung inlang chu iem a na? Phingṭam, dangchar, nat le sak tuok thei Isu Krista ei nei a nih. Somebody with whom I can relate humanly. Chu chu ei Isu Krista a nih. Misuol bohmang einihai, ei sawl ai, ei tuor ai, ei thi ai a Calvary Cross chen hung tuor Isu Krista a nina, mihriem nau a nina hi hi lai hin mawi takin a picture hi a hung inlang a nih. Hi hi Isu Krista hi i dit am? Vawisuna Isu Krista i zong hi, is he this man who is tired, who is lying fall asleep? Ei hringnun tuifawna hin Isu Krista ka nei ei ti a. An leh, where is God when it hurts? Lekhabuhai khawm an ziek a ning a, tiem nuom um deu a nih, experience tam takhai. Questions ei nei hlak a nih. Ana chu khanghai khawm kha, it's a valid question. Faith lesson a mi pek hlak a nih hienghai hin. Ei ina naupanghai an um a ni chun chu naupanghai kha hei kei khawm ei ta, an ngai nuom thil ei hril ding a nih. Naupanghai kha ṭha deu lo ngai inla, tulai film tam tak a um a, bikin Hollywood tieng, Bollywood tieng panghai khawm a um. Krrish, Bollywood tieng pang chu Krrish an ti a. Hrithik Roshan inchangna, chun Shaktiman khawm kha a um a. Hollywood tieng pang chu Spider-Man, Superman ti hai, tam a tam an um a nih. Chun, chuonghai chu, tu ham an na ei ti chun, mihriem ni zing si, ana chu power nei an nih. Supernatural power an nei a maw. Chuonghai chu at one point, mihriemhai an nia, school dam an fe a, office dam an kai a, lekha dam an tiem a, naupanghai le an inhnel a. Chun bu dam an fak a ni chu, mihriemhai lai khan. Ana chu, hun danga ei en nawk chun chu buoina, harsatna a hung um pha pha le. School-a dam, naupanghai kha, inruolhaiin an bully cheu a. Suddenly, i ruolpa pakhat kha a zakuo a hung hlip a, Superman dam hung ti sien la chu a van hoi awm de maw. Spider-Man ang deuin hiengin, hiengin, hiengin hung thaw sien la, a thawna na khan spider web kha khang an fe sien la. Hieng hin building pu tieng chun bully hai po po kha zuk vu sien la. Chuonghai chu friends dingin ei dit a ni maw. Chuonghai chu ei idol hlak a nih. Kei khawm ka naunuin superhero hi a lo idolize ve a. A idolize pa tak hi ka lo idolize naw ve khawp el a. Shazam an ti a. A suk zatin Shazam a suk a nih, en ei tiu an ta, kei chu ka en pei ngai ṭhak naw a. A lawm em leiin ka en hlak a ni chu. A chang po le hin, iemani buoina harsatna a lo um a le Shazam dam kan ti hlak a nih. Chuong dam mei mei chu superhero, annawleh Superman, khanghai dam kha ei beisei hlak a ni chu. Ṭha ei ti hlak a nih. We want to be friends with them. Ana chu hi laia Isu Krista hmel, Isu Krista thilthawtheina hung inlang tu chena ei en chun chu lo inlusu a ni kha ti. A context le ei en chun chu a van hme naw de aw, ei ti el thei. Amiruokchu a hma tieng hei en nawk ei ta. Chang 39-na a inthokin ei tiem thla zar zar chun chu, Isu Krista chu a hung har a, thli chu a hal a, dil kuoma khawm chun, "To la, um ṭawk ṭawk rawh," a ti a nih. Thilsiem popo, thilsiem popo chunga thuneitu Pathien Isu Krista hmel a hung inlang a nih. Deity of Jesus Christ. Pathien nau a nina a hung inlang a nih. Thli a hal a, a pakhatna, dil khawm um ṭawk ṭawk dingin thu a pek a. Chun a pathumna, chang 40-na ei en chun, ama chun an kuoma, zirtirhai kuoma, "Iengdinga chuong bek beka ṭi am in na?" a ti a nih. Indirectly ei hril chun chu, "Ṭi naw ro," a tina a nih. A poimaw em em a nih hi pathumhai, hi elements pathumhai chunga a thuneina hi. Thli kha a hal reh a, dil khawm a hal a, dil khawm kha um ṭawk ṭawk dingin thu a pek a, chun a ṭhuoihruoihai sunga inthok khawm khan fear, elements of fear a um kha, ṭitna a um kha a lak dawk pek a nih. Three ways, three ways thuneina, a thuneina kha hmu theiin a um a nih. Isuin ei hringnuna hin khaw khaw lam a mi them nuom a, khaw khaw lam danglamna, change, transformation hi um sien la a nuom a, an leh eini'n khaw lam transformation hi um sien la ei nuom a. A pakhatna chun something from outside. Pu tienga inthoka mi chawk buoi thei, harsatna intlun theihai popo. A chang le hin ka personal life, annawleh ei sungkuo nun, ei kohran nun, ei khawtlang nun an hoi thei. We are very secure. Future khawm a ṭha. Buoina um nawh. Ana chu iemani inring hman loin, unexpectedly, pu tienga inthoka thil hung umhaiin a mi hung sukbuoi ta hlak a ni chu. Thli, thlipui ei ti kha a nih. Chuonghai laia example pakhat chu tuta ei pandemic hi. Tu'nam ei lungrila ei lo ngaituo a, tu'nam ei lo hisap a, hieng lawm lawm a harsatna mi tlun thei a tih tihai hi. Keini khawm veng buka khan, China khan, Wuhan-a khan problem a hung um ṭana inthok khan kan lo inbuotsai ve a, Safdarjung area, veng buk chun chu. Inrin zan inkhawmna khan health awareness nei tiu kan ti a, Pi Lily-in a hung presentation a hung nei ngei a nih. Presentation a hung nei a, hienghai fever um a ta, chuonghai chu, khang an symptoms hai kha tam tak kha an hung hril a. Ana chu, kha kha a la sawt naw vei le. March, second week, March second week, first week, second week vel a niin ka hriet a nih. Khang hun lai khan kan inṭhung ṭhap a, a presentation, health awareness presentation against coronavirus a hung thaw khan tu khawma seriously kan lak naw khan fiemthu malamin, lukham kan innghai a, sofa ṭhen kan inṭhung a, khang khan discussion kan nei a ni chu. Ei kan lo serious naw taluo ni chu. Ana chu en ro. Ei ram sunga hin lut khawm a hung lut diem a nih. Hung lut de sien la khawm ei state sunga hung lut diem a nih. Ei state sunga hung lut sien la khawm ei kohran, ei fellowship hi a hung sukbuoi diem a nih. Ei fellowship sunga lut sien la khawm ei family a hung sukbuoi diem a nih. Ei family sunga lut sien la khawm individually a mi affect diem a nih. Khang hun lai khan ei lo serious naw a, tu hlak hin chu ei suok khan le mask inkuo khawm inkuo ngam lo, nupa khawm ei inkuo ngam ta naw hiel a ni te tu lai hin. Office ei fe an le, ei ina ngei khawm lut ding khawma ei nauhai, ei nuhmeihaiin screening ei an mi thaw a, ei thuomhnawhai tu la an mi sie pek a. Ruk thalin bathroom tieng ei fe a. Chu chu ei ngirhmun an ta chu te. Something from outside. Thlipui a hung hrang an ta chu. Chu khawm chu ei Isu Krista hin them a nuom a nih. He wants to change and he can change. He can heal. A hal re thei a nih. A pahnina, within your family, i umna hmun, tuta i ngirna hmun, inṭhungna hmun, dil khawm um ṭawk ṭawk dingin thu a pek a nih. An umna hmun, an lawng khalna hmun, khu kha a ni thu a zuk pek. Ei family sunga, ka personal life, ka sinthawna, ka workspace, ei kohran sung, ei khawtlang hai khawma hin transformation, change um dingin thu a pek thei a nih. Khawm, chu hmuna hai khawm chun a hmel suklang hi a nuom a nih. Ei nupa nun a va ṭha de aw, tu laia pandemic leiin nupa tam tak close personal relationship nei ta lo hai, work pressure leia inhmu zing zing ta lo hai, an zuk inhmu, an zuk lockdown leiin an zuk um khawm chu chu. Japan hai an naw an le hmun dang nei developed country hai ei en chun chu marital problem, nupa nun inrem lo, divorce case a tam tak hmu ding a um a nih. Kha hmun khawm kha Isu Krista chun chu them a nuom a nih, dil khawm um ṭawk ṭawk dingin. Kha ei hringnun, ei marital space, naupanghai le ei relationship, an naw an le workspace-a ei colleague-hai le ei relationship stable ta lo, um nawk nawk, thlipuiin a hung mut, issues dang dangin a hung mut, buoi po po kha calm down dingin thu, um ṭawk ṭawk dingin thu khawm a pek thei a nih. Chu space chu, Isu Krista hmel inlangna dingin chu space chu i pek ve nuom am? A tawp taka chun chu i personal space, individual kha them a nuom a nih. Ṭhuoihruihai kuoma chun, ieng dinga in ṭi pek pek am a na, a ti a nih. It's a direct question to each and every individual. Ieng leia, ieng dinga i ṭi pek pek am a na, vawisuna ei ngirhmun lei hin ieng dinga i ṭi pek pek am a na, kha huna iemani buoina, relationship in lo buoi, in inhal leia, in insukbuoi leiin ieng leiin am a na, calm thei loin, i hringnuna khan peace um thei loin i um am a na? Question a pek a nih. Zirtirhai kuoma chun question a pek a. Hi hi text ei hei tiem hin, eini kuoma khawm question a mi pek a nih. Vawizan hin a ngaithlatuhai popoin beiseina nei ta loa in hriet a ni a, ṭitna i nei a, i lungril, i thlarau a muong naw ni chun chu, koidar anga in ngai a, hi khawvel tuipuia, harsatna tuipuia, pil el dinga in ngai a ni chun chu, hi mipa hi tu am a ni li indawn rawh. Zirtirhaiin khang lawm lawma thi ding ngirhmuna khan Isu Krista kha a hmel kha an hmu nih, an hmu hnung khawm khan hi mipa hi tu am a na? Dil chen khawmin a thu an awi, thli le dil chen khawmin a thu an awi a nih. Hi mipa hi tu am a na? Ka hringnunhai khawm suk danglam theitu hi tu am a na? Ka tuor ai mi tuor pektu, ka ṭitna a mi thlamuongtu, thina hlim varum hrawl ang khawm ka kuoma um hlak Pathien hi tu am a na? Isu Krista, Pathien Naupa chu a nih. Hla ziektuin a lo ziek a, Pathien nina nei zing sien khawm, misuolhai anga hung insiengin, suok anga hung inngaitlawmin, thi chenin cross a hung tlang ta, kei misuol damna ding a lo nih, a ti nih. Vawisuna i hringnun self-sufficient, efficient-a inngai, buoina i la tuok nawh, still going good i ni khawma, Isu Krista sinthaw ringna ka ṭul naw, keima hin ka hun tawk a nih i ti khawma, Pathien hi zawng rawh. Pathien chun chu a fiel che a nih. Ral khing tieng kai ei tiu. Mihriem ṭha ni dingin fielna a mi pek a nih. Chu chu mi fieltu ngei chu human level hi, hi tuta taksaa ka um khawm hi a mi umpuitu a nih, a mi tuorpuitu a nih. Ei suol aia ei damna dinga cross-a khaikang Isu, mihriem Naupa, thilsiem popo chunga thuneitu Pathien Naupa, thilmak thaw theitu chu Pathien a nih. Isu Krista chu a nih. Ringna hrim i la nei naw. Ringna hrim i la nei naw am a nih, in la nei naw am a nih ti hi zawna khawm hi indawn la. I la nei naw a ni chun, vawisuna harsatna hieng lawm lawma ei tuok ka bek hin Isu Krista hi zawng rawh. Ṭitna ei nei seng a nih, Isu Krista hi zawng rawh. Ei ringna bulpui, Isu Krista, foundation of our faith, Jesus Christ, hi zawng rawh. Harsatna kara hin ringna hi ei zawng ding a nih. Chuong ang taka ei zawng a, a mi zawngtuin a mi hmu ta sa chu a nih. Einiin ei lungril ei hawng a ṭul a nih. Chuong ang taka ringna hi ei hmu a, harsatna kara hlimna haia khawm ama le ei um zing theina dingin Pathienin a thu ei hril chu ei chan senga mal mi sawm pek raw se.